Bon, wak, mi ta kere atrobe. Ora bo tin cambio y pa 60 aña nos a recoge sushi, un compania, of dos compania, of tres compania, y nos ta hib'e tira na dump, nos ta laga bira problema cu nos tin awe na dump. Y ora bo trece cambio den e procedura ey, tin biaha bo ta resistencia di diferente gruponan. Pero hopi bia resistencia ey tambe paso hendenan no ta lesa of nan no ta wak e informacion cu ta sali prome cu duna comentarionan. Por ehempel, awor bisa cu e ley cu a bay Serlimar ta crea un monopoly, monopolio pa Serlimar. Y m'a splica hopi duidelijk cu e ley ta bisa specificamente riba cua cuatro tereno e tarea ta pega of ta mara na Serlimar. Y riba cua otro tereno tur otro cos ta habri, kiermen reciclahe na Aruba por sigui. Companianan cu ta reciclando carton, hendenan cu ta reciclando plastic, companianan cu ta recicla awor cu nan cu ta haci biodiesel for di azeta, bieu cu tur tipo di tur, tur, tur compania existente cu ta operando conforme e forma cu nan ta operando na momentonan aki ta keda wordo permiti. No tin un cuestion cu Serlimar ta bay tuma esaki over, mi no sa di unda esaki a sali. Loke Serlimar den e ley ta regla ta pa como compania nacional pa maneha e desperdicio di sushi, kico ta sucede despues cu wordo recogi naturalmente y kico ta haci, pues ta keda responsabilidad higienico di pais Aruba pa wordo ehecuta. Y atrobe, e ley na ningun momento ta papia cu bo ta kita derecho. Al contrario, e ley aki ta aclaria esun prome, hasta bisando cu ta permiti pa otro companianan tambe por recoge sushi aki na Aruba, cu no ta permiti den e ley anterior. Den e ley anterior, mi ta papiando di ley cu na 2005, si mi no ta hera, 2006, a bin na vigor, tawata duna di berdad e tempo ey Serlimar e unico derecho pa recoge sushi di cas, y tawata bisa tambe, ley ta bisa pa loke ta trata comercial, ta permiti e companianan cu tawata haciendo e tempo pa sigui haci. Sin embargo, durante aña, Serlimar no por a brinda servicio na comunidad cu tawata wordo desea. E parti comercial a amplia, companianan priva cu tawata haci comercial a cuminsa haci residencial tambe. Y pa e motibo ey, den cambio cu ta tuma lugar di Serlimar, m'a tuma decision di biaha pa por cambia e ley cu ta prohibi cu awor ta tuma lugar. Cu awor un compania priva tambe por recoge sushi di cas, pero naturalmente a fiha e aspecto cu m'a caba di bisa, caminda cu pa maneha e desperdicio di sushi, placa cu mester paga pa por bale, pa por haci proceso diferente di just tira riba dump, cu no por tuma lugar mas, den e prijs ey ta fiha awor, e 25 florin, manera m'a bisa un rato pasa, 750 pa parti di maneha e desperdicio, 750 pa parti di trabou di recoge, y pakico den 750? Pasobra tin hopi otro tareanan cu ta hinca den dje. Tareanan manera m'a bisa bia di piki sushi riba bestianan morto riba caya, matanan cu tin cu wordo corta, aceranan cu tin cu wordo mantene limpi, Aruba cu mester wordo mantene completamente limpi. Y por lo tanto, mi ta kere e ta hasta habri un tarea monopolista cu Serlimar ta tin pa parti residencial, caminda cu awor cu ta permiti pa negoshinan, companianan cu den sector priva kier haci trabou por haci, pero naturalmente nan mester duna nan fair share ora, nan contribucion na e causa, den e caso aki, cu ta e bienestar di pais Aruba, cu ta cera Parkietenbos, tin un sanitary landfill nobo y naturalmente atende cu e desperdicio di sushi na un forma hopi mas responsabel cu ta na e momento aki.